Amwe ma makundi ma kũkitĩa aki sya mwene nthĩ kauntinĩ ya Mombasa yu nĩmaweta kana nĩmeũkwata mbau ũneenany'a katĩ wa mũika wa Gen Z na silikalĩ, na ũla nĩ wa kũneenanĩsya mathĩna ala methĩĩtwe mayĩkumbĩla Kenya nĩ kana kũlũlũmĩlĩĩlya mũuo wa nthĩ ya Kenya. Maineena na aandĩki ma maũvoo, makundi aa nĩmaweta kana ve na vata wa kĩla ũmwe kũkonw'a nthĩnĩ wa ũneenany'a ũsu na livoti ya maũndũ asu kumw'a na kwambĩĩsya kũthũkũma, ĩndĩ maikasyokee kĩĩ kyoonekie kavindanĩ ka livoti ya NADCO, vala maũndũ ala maneenanĩaw'a mataaĩsa kũanĩĩw'a. Angelina Musena na maũvoo. Maineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa, makundi aa nĩmaweta kana nĩmakũkwata mbau ũneenany'a ũũ kwa kĩla makũweta kana nũvikĩe kũmina mathĩna ala nthĩ ya Kenya yĩthĩĩtwe yĩmekũmbĩla. Ili mazungumzo ambayo yanapendekezwa yafaulu na yatofautiane na yale ya hapo awali, lazima ishirikishe kila Mkenya, ishirikishe kila dhehebu, ishirikishe mashirika ya kijamii na viongozi wote, tukianza mashinani, ili tuweze kuangazia kwamba, je, ni kwa nini tuko na katiba, lakini hii katiba haitekelezwi ipasavyo? Na pia ukikumbuka ya kwamba yale mazungumzo ilifanywa, ilikuwa ni ya chama ya kisiasa peke yake. Na ukisikia mwenzangu akisema yale mazungumzo yalifanywa Lancaster na yale mazungumzo ilifanywa ya katiba, ilikuwa imeleta kila mtu. Lakini ndio maana saa hizi tunataka kila mtu ahusishwe. Wanasiasa wakiketi peke yao, alafu wafanye mazungumzo, alafu waje na 10 point agenda ama 20 ama 1 point agenda, wakati wanaona mambo inaendelea mzuri kwao, wanakuja wanasahau. Lakini sisi hapa mashinani, wakati tumepeleka sauti yetu kule, tutakuwa tunataka kuona kama sauti yetu imesikizwa. Nĩmakũweta kana yu ethĩwa kĩla ũmwe akavikĩĩa kũkonw'a nthĩnĩ wa ũneenany'a ũũ ũkasyaa matunda na kũmina mathĩna na maandamano ma kĩla ĩvinda, kana amũika kũtekwa nyara na kũathangwa nĩ maovisaa ma volisi. Kwa hivyo tunaunga mkono majadiliano hayo yawe ni ya kuleta amani, kwa sababu tunataka tuendelee. Wajua, kujenga nchi ni rahisi, lakini kuijenga ni kazi, na kuibomoa inakuwa hata ni rahisi zaidi. Kwa hivyo hatutaki watu wakaweza kuchangia katika ubomaji wa nchi hii, lakini tunaunga mkono hayo mazungumzo yaendelee, na yawe ni mazungumzo ambayo yataleta maendeleo katika nchi yetu, na pia tuzidi kupata wageni, mambo mengi yakaweza kuendelea, kwa sababu uchumi unazorota wakati ambapo hakuna amani, na amani haipatikani kama hakuna majadiliano, kama hakuna mazungumzo. Yu nĩmaweta kana ũneenany'a ũũ waĩlĩte kũtwaĩĩsw'a isionĩ kĩvathũkany'o nĩ kana ũvikĩĩe kĩla mwene nthĩ, na livoti ya mawendekethyo ala makũvikĩĩe kumw'a ĩvikĩĩe kũthũkũmĩthw'a nĩ kana mawalyũku mavikĩĩe kwoneka. Kama CSOs tunapata shida sana, hatuwezi tukafanya kazi saa hizi kwa sababu mara nyingi tukienda tukizungumza, hujui ni nani anakusikiza, hujui utapitia wapi, hujui kama ni ofisi yako itavunjwa ama ni wewe mwenyewe utaenda. Hii mambo ya watoto wetu kuenda, watoto wetu wamekuwa kidnap, wamekuwa tortured, wamefanywa nini, pia hatutaki kusikia. Na hii inaweza kumalizwa tu na mazungumzo. Hatuwezi tukamaliza na kupigana ama kukidnap watoto ama kuchoma polisi. Ngĩlivotea Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose.